Lôs. Hala a yé mahoñol momasôna ma kédé yoñ ñem ni njel ini le, i yom u nkit, u ntémb ha bé ni mbus, w'a boñ jo. Hala a unda le u gwé ômsiñ i hônba ndutu, i hônba i mam ma ngwel we i ke ni bisu. I ngéda mut a yé lôs, hala a nkobla ki le a nkon bé woñi i boñ mandutu, a nkon bé nyemb woñi, a nkon bé mut nye ki nye woñi. Inyu hala nyen u nok le, bañga mut i tane bé i je. Hala wee maboñok moñ mon ma yis bôt le u yé lôs mut. Jon man mee a bi kena i ngén ini le, Me bi lel ngaa i mbus me limle hikuu. Inyu hala nyen bañga mut i nwél bé i mbai yé, i nwél bé i mbai yé i ngéda nyen a yé mut bisu i ke i wom wé, ndi a ba mut a nsôk i nañ. Jon u nlama yi le, lôs i tane bé i humbul mis. Loñ i ngwés lôs mut. Inyu hala nyen u nok le, man munlôm ben hônd i homa u mbôône ba nlep bé pes. Lôs i ngwal kii? Nseñ i lôs i yé kii? Lôs i nlôl hee? I ngéda u yé lôs mut, hala a nkobla le u yé kunde. Ndi i yom di nyi, yo ini le, kunde i mboñ we le u bana libak li maséé. Ndi inyu i ba kunde, i nsômbla le u ba mut u gwé ômsiñ, le i ngéda u mal kil mu i ñem woñ, u neebe bem i yom i nlo ibabé we i sehla, ndi to i kon woñi. I mut a nkon bé woñi i kwel ni bôt bape, a mbéna sôk nene le a yé lôs mut. Inyule i mut a gwé soñda, boña wé a nsal, a nyi ni nye a nkônde yi mam, ni nye a nyi i homa maliga ma niñne. I ngéda u yi, u yi jôga li mam inyu le u kwelek ni bôt bape, u gwé makénd i ba lôs mut, ni we u nla boñ mam ni lôs yoñ. Soñda i nhôla mut i bana ngui i gwel ngim mam. Soñda i nhôla mut i ba lôs iloo isañ mut a njo. I mut a yé lôs, ndi a bana bé soñda, a mbéna bé ba lôs i ngéda nkwel i nañal isi. Hala wee ngi yi yon i nyilis nye lôs. Lôs i ngwal ndigi lôs. Lôs i ngwal bé ntén mut tole mbôrô mut. Lôs i nene i ngéda i yom u mboñ i yé nseñ inyu ngandak.